Fui forjada para ser su verdugo. En cambio, me convertí en su esposa. Y en el instante en que sus alas negras rozaron las mías, sentí que mi aureola se resquebrajaba, y algo mucho más oscuro empezaba a arder. Las cadenas estaban hechas de luz estelar que había muerto gritando. Cada eslabón besaba mis plumas y dejaba una marca humeante, pero yo avancé por el camino de obsidiana de Di sin emitir un solo sonido. Que las legiones que observaban desde las murallas ardientes creyeran que la espada del amanecer no sentía nada. Que él lo creyera. Azrael esperaba bajo un dosel de alas petrificadas. Su trono estaba construido con los esqueletos de serafines que una vez fueron mis hermanos. Sus cuencas vacías aún brillaban débilmente con los últimos rescoldos de la gracia. Repantigado como un felino que ya hubiera probado la sangre, desplegaba a medias sus alas de medianoche, cuyos bordes titilaban con fuego infernal vivo. El príncipe del infierno lucía su belleza como una amenaza, pómulos afilados capaces de cortar la fe, boca curvada en esa media sonrisa con la que un día me suplicó que huyera con él antes de que estallara la guerra. Cuando se levantó, todo el abismo pareció contener el aliento. Será fiel. Mi nombre rodó por su lengua lento y oscuro, como el humo que se eleva de un altar agonizante. La hoja más brillante que jamás forjó el cielo, entregada a mí encadenada. ¡Qué poético! Alcé la barbilla. Estoy aquí porque el tratado lo exige. No porque me arrodille. Su risa fue un trueno suave. Entonces quédate en pie, esposa. Démosle al destino el espectáculo que merece. Nos obligaron a situarnos en el centro de la catedral destrozada cuyo suelo era un espejo de cristal negro que reflejaba dos cielos rotos. Sobre nosotros, el firmamento sangraba, mitad alba dorada, mitad noche eterna, desgarrado el día en que él cayó y yo lo dejé marchar. El gran cantor se acercó flotando, una entidad sin rostro envuelta en túnicas de vacío cambiante. En sus 6 manos sostenía un único hilo, una mitad tejida de luz divina que dolía mirar, la otra mitad fuego infernal líquido que devoraba cada fotón. Comenzó a atarnos las muñecas. El primer roce del hilo fue agonía pura. Lo sentí hundirse a través de la piel, del músculo, de la gracia misma, hasta enroscarse alrededor del núcleo de mi inmortalidad como hiedra en torno a un árbol moribundo. Un sello se encendió en el interior de mi muñeca izquierda, alas entrelazadas, las mías blancas, las suyas negras, enzarzadas en una lucha eterna, devorándose mutuamente. La voz del cantor fue el sonido de mundos acabando. Por este vínculo quedáis unidos en matrimonio. Por este vínculo queda atada la guerra. Una sola ley queda grabada en vuestra sangre y en vuestros huesos: no améis. No deseéis. No sintáis. Si alguno de los dos cae en el amor, el caído perderá su inmortalidad, su nombre y su alma, que pasarán a ser posesión eterna del otro, y la guerra renacerá, más feroz que nunca, hasta que no queden más que cenizas y silencio. Los dedos de Azrael se cerraron sobre los míos, casi con ternura. Casi. Se inclinó hasta que sus labios rozaron el pabellón de mi oreja, su voz solo para mí bajo el rugido de las legiones que nos observaban. Procura no disfrutar demasiado la noche de bodas, Santita, murmuró, aliento cálido a azufre y a duelo. Me disgustaría reclamar tu alma antes del postre. Cada pluma de mis alas se erizó. Giré apenas el rostro, tan cerca que casi nos rozamos los labios, tan cerca que probé la tormenta en su exhalación. Sigue soñando, lucero del alba, susurré. Fui forjada para acabar contigo. Un anillo de fuego no cambia nada. Por un latido su máscara cayó. Algo antiguo y herido destelló tras el plata de sus ojos, recuerdo, acusación, anhelo tan afilado que nos cortó a los dos. Luego el hilo ardió en carmesí y oro. El nudo se cerró. El vínculo se clavó entre nuestros corazones como una lanza atravesando carne compartida. Dolor, poder y reconocimiento rugieron a través de mí. Lo sentí todo, cada fragmento de su gracia arruinada, cada siglo de rabia y destierro, cada noche en que había pronunciado mi nombre en la oscuridad como una oración sin respuesta. Y peor aún, él me sintió a mí. En algún lugar dentro de mi pecho, algo que llevaba muerto desde el día en que lo vi caer despertó, desplegó sus alas ennegrecidas y sonrió mostrando todos sus dientes. Odié el vínculo. Odié el tratado.
Y sobre todo odié que la primera verdad absoluta que sentí a través de nuestro nuevo matrimonio fuera alivio. Su oscuridad sabía ahogar. Nos dieron un palacio que no debería existir. Colgaba en la herida entre el cielo y el infierno, mitad catedral gótica, mitad abismo. Los pináculos de mármol blanco se fundían en obsidiana, los vitrales mostraban la guerra en colores que herían la vista. Coros de almas atrapadas cantaban en lenguas anteriores a la misericordia. Cada pasillo olía a incienso frío y a plumas quemadas. No era prisionera. Esa era la cruel broma. Las puertas estaban abiertas. Podía dar un paso al vacío y caer eternamente si lo deseaba. Pero el vínculo se enroscaba tras mis costillas como un gancho de plata. A 10 pasos más allá del recinto tiraba, primero suave, luego lo bastante fuerte como para resquebrajar la gracia. La séptima noche lo encontré en el jardín lunar. Azrael estaba sin camisa bajo una luna que no era luna, recorriendo con dedos distraídos las pálidas cicatrices de su pecho. La mayor atravesaba de lado a lado su corazón, mi lanza, el día en que elegí el deber antes que a él. La herida aún brillaba débilmente, como si la luz que le vertí siglos atrás se negara a apagarse. Todavía las cuentas, dije desde el arco. No se sobresaltó. Los príncipes caídos no se sobresaltan. Los recuerdos son lo único que deja el exilio, respondió sin volverse. ¿Vienes a regodearte, esposa? Vine a ver si sangras del mismo color que el resto de nosotros. Entonces se volvió. La luz de la luna tallaba ríos de plata sobre las ruinas de su belleza. Ángel curioso. Ten cuidado. La curiosidad fue mi primer pecado. Di un paso más cerca de lo que la prudencia permitía. El vínculo vibró, cálido, advertidor, hambriento. Dime por qué aceptaste esta farsa. Inclinó la cabeza. Su melena negra se deslizó por un hombro como tinta derramada. Porque estaba cansado de ver cómo niños ardían en una guerra más antigua que las estrellas. Hizo una pausa. Y porque quería saber a qué sabe la espada del cielo cuando por fin se quiebra. Un calor se encendió bajo mi piel, rabia, sí, pero algo más oscuro se enroscaba debajo, algo que me asustaba más que sus amenazas. Esperarás hasta el último clarín, dije. Su risa fue baja, casi cariñosa. Tenemos la eternidad. Soy paciente. Pasó a mi lado, sus alas rozaron las mías. El contacto fue accidental. Pareció deliberado. 1000 plumas temblaron, el vínculo resonó como cuerda de arpa pulsada. Aquella noche soñé que alas negras me rodeaban, suaves como absolución. Desperté jadeando, el sello de mi muñeca ardía como carbón. Mi propia gracia empezaba a deshilacharse por los bordes, hilos de luz sangrando sombra. Me tapé la boca para ahogar el sonido que me negaba a nombrar. Al otro lado del palacio, en una sala tallada en medianoche, Azrael abrió los ojos y miró el techo. Su parte del vínculo dolía con el eco de mi sueño. Sonrió, lento, terrible, esperanzado, y ya no volvió a dormir. 3 meses de cuchillos envueltos en seda. Dejaba regalos sobre mi almohada como ofrendas a una diosa reacia. Una sola pluma blanca teñida en sangre que nunca se secaba. Una corona de rosas heladas cuyas espinas atraían luz de estrellas en vez de sangre. Una daga cuya hoja llevaba mi verdadero nombre en la escritura angélica más antigua, letras que quemaban al leerlas. Yo respondía con silencio y puertas cerradas con sellos de gracia pura. Hasta la noche en que llegaron los asesinos vistiendo mis propios colores. Irrumpieron por la aguja a medianoche sin luna, 6 serafines del primer coro, rostros ocultos tras máscaras doradas de piedad. Sus lanzas cantaban con el mismo fuego sagrado que yo una vez blandí. Creían que la paz era herejía y que matarme rompería el tratado. Combatí en la sala de los dolores resonantes. Luz contra luz. Gracia contra gracia. Yo era la espada del amanecer, debería haber bastado. Pero eran demasiados, y una lanza burló mi guardia, dirigida al corazón que ahora latía al unísono con el suyo, aunque fuera a regañadientes. Entonces la oscuridad inundó el corredor como una marea de noche. Azrael llegó sin ruido ni aviso. El fuego infernal respondió a su llamada, negro, hermoso, obsceno. Devoró la llama sagrada como la sequía devora la lluvia.
Cuando cayó el último asesino, el mármol corría rojo y el aire apestaba a plumas quemadas y oro fundido. Se arrodilló junto a mí, manos temblorosas mientras las presionaba contra la herida justo bajo mis costillas. No te vayas, Serafiel. Su voz se quebró como alba rompiéndose. No te atrevas a morir odiándome. Reí, sonó húmedo. ¿Decepcionado porque no cobrarás mi alma tan pronto? Algo crudo y aterrado cruzó su rostro. Cállate, gruñó, y el vínculo se abrió de par en par. Lo sentí todo, su miedo más frío que el vacío, su culpa más antigua que la guerra, el modo en que mi dolor tallaba nuevas cicatrices en su gracia. Me llevó en brazos por corredores que se difuminaban. Solo recuerdo el aleteo frenético de sus alas y el calor de sus brazos. Me depositó sobre sábanas de seda negra que olían a medianoche y tormenta. Se negó a marcharse. Entré y salí de la fiebre. En la bruma lo sentí desgarrarse la muñeca con los dientes y presionar la herida contra mis labios. Sangre demoníaca, caliente, eléctrica, prohibida, se deslizó por mi garganta como fuego estelar líquido. Tejió carne y gracia más rápido que cualquier himno de sanación. Cuando desperté, el amanecer se filtraba por ventanas que nunca deberían conocerlo. Azrael estaba sentado en la silla junto a la cama, alas caídas como estandarte de luto, una mano aún aferrando mi muñeca como si pudiera disolverme. Debería haberme apartado. En cambio mis dedos encontraron la cicatriz que atravesaba su ala izquierda, la que le hice el día en que elegí el cielo antes que a él. Se agitó, sus ojos plateados se abrieron apenas. No, advirtió, voz ronca. No qué. No seas amable. Su apretón se intensificó. Hace imposible fingir. Aún así tracé la cicatriz. Tembló como si hubiera tocado su alma en vez de plumas arruinadas. Afuera, las campanas del palacio empezaron a tañer, un sonido lento, fúnebre. Los asesinos habían sido solo la primera oleada. La guerra volvía. Y por primera vez desde el vínculo, no estaba segura de qué bando elegiría cuando llegara. Hay una sala en el palacio que ningún ser vivo cruza. La puerta está sellada con 7 cerraduras de gritos congelados. Durante una semana escuché llanto detrás de ella cada noche hasta que la curiosidad venció. Rompí las cerraduras con un himno susurrado que sabía a traición. Dentro había un solo espejo enmarcado en hueso negro. Su superficie no reflejaba el presente. Mostraba lo que nos habían robado a ambos. Un Azrael más joven, con alas aún blancas como la primera luz, reía en un bosque de árboles plateados. Giraba en círculos lentos a una muchacha de alas color alba mientras la luz de las estrellas caía a su alrededor como nieve tibia. Su rostro estaba vuelto, pero yo conocía la curva de su cuello, el modo en que echaba la cabeza hacia atrás al reír. Era yo. Antes de los títulos. Antes de la guerra. Antes de que yo eligiera el trono en lugar de la mano que me tendía. Toqué el cristal. La imagen onduló y mostró el resto. Yo de pie en el balcón de cristal mientras el ejército lo arrojaba abajo, mi lanza alzada no para detenerlos, sino para impedir que me arrastrara con él, su última mirada hacia arriba, rota, suplicante, furiosa, antes de que el abismo lo tragara entero. A mi espalda la puerta crujió. Sal. Ahora. La voz de Azrael era muerte silenciosa. No me moví. Nos conocíamos. Antes de todo. Nos amábamos, corrigió, cada palabra una hoja afilada. Y luego tú elegiste el trono del cielo antes que el corazón de un traidor. Así que yo quemé el trono. Se me cerró la garganta. No es así como yo lo recuerdo. Tú no fuiste la que cayó. Entró en la sala, la temperatura bajó hasta que mi aliento se volvió nube. Tú no fuiste la que suplicó de rodillas mientras la única luz que había deseado le daba la espalda. Me volví hacia él. Las lágrimas se congelaron en mis pestañas antes de caer. Le supliqué que te perdonaran, dije, voz quebrándose como hielo viejo. Se rieron. Dijeron que la misericordia hacia el lucero del alba desharía la creación. Era joven. Tenía miedo. Pensé que si obedecía, después mostrarían clemencia. Sus alas se abrieron de golpe, esparciendo escarcha.
No hubo después, Serafiel. Solo 9000 años de silencio. El silencio se extendió entre nosotros, fino y cortante como alambre tenso. Entonces hizo algo que nunca esperé. Alargó la mano por encima de mi hombro y tocó el espejo. La imagen cambió otra vez, los dos en un rincón escondido, robando besos entre consejos de guerra, susurrando promesas que ninguno cumpliría. Cumplí cada voto que te hice, dijo tan bajo que casi no lo oí. Incluso los que tú rompiste. El espejo se hizo añicos bajo su palma. Los fragmentos cayeron como nieve negra, cada uno aún mostrando un instante robado diferente. Se volvió para irse. En el umbral se detuvo, hombros rígidos. Deja el pasado enterrado, Santita. O lo enterraré yo, con los dos dentro. La puerta se cerró sola tras el consonido de corazón que por fin se rinde. Permanecí entre los pedazos rotos hasta el amanecer, recogiendo los más afilados contra mi pecho hasta que cortaron gracia y piel por igual. Sangré sobre el suelo y comprendí, demasiado tarde, que algunas heridas nunca cierran, solo aprenden a sangrar más despacio. La noche del eclipse de sangre, todos los reinos vinieron a contemplar el matrimonio que supuestamente sostenía unidos los cielos. Llevé un vestido tejido de luz estelar y sombra viva. Mis alas quedaron al descubierto por primera vez desde el vínculo, cada pluma ribeteada de fuego infernal carmesí que no me quemaba. Azrael había enviado el vestido sin una palabra. Odié lo perfectamente que me quedaba, lo que me hacía parecer que siempre había pertenecido a su lado. El gran salón flotaba en el vacío entre los reinos, una catedral de cristal negro suspendida por cadenas de relámpagos congelados. Las lámparas vertían oro fundido que nunca llegaba al suelo. Demonios con piel humana se mezclaban con serafines velados, dragones antiguos llevaban rostros de cortesanos. Se apartaron para nosotros como una marea de cuchillas. Azrael esperaba al pie de la escalera de obsidiana, vestido de oscuridad hecha sólida. Su armadura devoraba cada fotón, pero sus ojos ardían plateados. Cuando me tendió la mano, el vínculo vibró tan fuerte que casi tropecé. Baila conmigo, esposa, dijo, tan bajo que solo yo lo oí. Que vean la paz con nuestros rostros. Puse mis dedos en los suyos. El contacto fue un rayo. Verán rendición, respondí. Pues ríndete con belleza. Empezó la música, violines con cuerdas de cabello de ángel, tambores de piel de estrella caída. Me arrastró al primer giro y el universo se redujo al calor de su palma en mi cintura, al roce de alas de medianoche contra alas de alba. Cada paso era guerra. Cada mirada, confesión. Tiemblas, susurró contra mi sien. Estoy furiosa, mentí. No. ¿Recuerdas? Su pulgar recorrió el sello de mi muñeca. Huertos plateados. Besos robados tras el trono de la gloria. Mi boca en tu garganta mientras el ejército cantaba himnos afuera. ¿Lo recuerdas, Serafiel? Quise negarlo. En cambio mi voz se quebró. Recuerdo suplicarte que no cayeras. Y yo recuerdo que me soltaste. Me hizo girar hacia afuera y luego me atrajo con fuerza hasta que mi espalda chocó contra su pecho. Sus labios rozaron mi oreja. Míralos, suspiró. Vinieron a vernos fingir. ¿Les damos verdad en su lugar? Antes de que pudiera responder, alzó mi barbilla y me besó delante de todos los poderes que alguna vez nos habían desgarrado. No fue suave. Fueron siglos de duelo, rabia y disculpas no dichas vertidos en un único beso reclamante. Mis alas se abrieron, las suyas respondieron, plumas negras deslizándose entre blancas como tinta en leche. El vínculo se abrió de par en par, su soledad, mi culpa, el tamaño aterrador de lo que una vez fuimos. Probé sangre, luz estelar y ruina. Cuando se apartó, sus ojos eran metal fundido. ¿Sigues fingiendo que no sientes nada? Su voz era terciopelo roto. No pude hablar. Mi gracia se deshilachaba por los bordes, luz sangrando sombra. A nuestro alrededor el salón se había quedado mortalmente callado. Algunos ángeles lloraban. Algunos demonios apartaban la mirada, como si presenciaran algo demasiado sagrado para el infierno. El eclipse alcanzó la totalidad. La luz carmesí nos bañó como sangre derramada.
Azrael apoyó su frente contra la mía. Estoy cansado de fingir que no te deseo, dijo tan bajo que solo yo lo oí. Rómpeme o sálvame, será fiel. Pero elige. Todavía temblaba cuando murió la última nota. Aquella noche no elegí. Pero la elección ya había empezado a elegirme a mí. El eclipse terminó, pero el silencio en el palacio se volvió más pesado que cualquier grito. Ya no fingimos. Él dejó de dejar regalos. Yo dejé de cerrar puertas con llave. Nos rondábamos como dos estrellas moribundas atrapadas en la misma órbita, aterrados de chocar y aterrados de separarnos. Por las noches el vínculo ardía. Sentía sus sueños, huertos plateados en llamas, mis manos soltándolo, sus alas desgarrándose mientras caía. Él sentía los míos, el balcón de cristal, mi lanza alzada, el instante en que elegí la obediencia y perdí todo lo que importaba. Despertábamos jadeando, a leguas de distancia, con los corazones latiendo al unísono perfecto y doloroso. La noche 42 después del eclipse lo encontré en el balcón más alto, mirando el lugar donde el cielo solía estar entero. Sus alas estaban plegadas con fuerza, los hombros hundidos como si el peso de 9000 años hubiera caído por fin sobre él. Hablé primero. Aquel día en el balcón mentí. No se volvió. ¿Qué parte? Todo. Mi voz se quebró como hielo antiguo. No te solté porque dejara de amarte. Te solté porque creí que si caía contigo, el ejército destruiría todo lo que intentábamos proteger. Pensé que estaba salvando la creación. Una risa amarga. La salvaste. Mira qué bien ha resultado. Avancé un paso más. El vínculo tiraba como la gravedad. Me equivoqué, susurré. He estado equivocada durante 9 milenios. Entonces se volvió. La luz de la luna tallaba sombras bajo sus ojos. ¿Sabes lo que me hizo, será fiel? Verte elegirlos a ellos. Quemé medio cielo solo para que el dolor parara. Las lágrimas cayeron, ya no sabía si eran mías o suyas a través del vínculo. Lo sé, dije. Sentí cada llama. Cerró la distancia en una zancada y tomó mi rostro entre manos que temblaban. Dilo, exigió, voz en carne viva. Dilo que acabará con los dos. Me alcé sobre las puntas de los pies descalzos, desplegando las alas hasta que el blanco tocó el negro. Te amo, dije contra su boca. Nunca dejé de hacerlo. Ni un solo latido de la eternidad. La regla se rompió. La sentí quebrarse dentro de mi gracia como una catedral de cristal estallando en silencio. La luz brotó de mí, pura, cegadora, agonizante. Mi inmortalidad se deshizo hilo a hilo, derramándose en el vínculo como oro fundido en su oscuridad expectante. Él retrocedió tambaleándose, ojos abiertos por el terror. No, no, retíralo. Pero ya era tarde. El contrato era absoluto. Quien amara primero lo perdía todo. Me atrapó cuando mis rodillas cedieron, abriendo sus alas para protegernos a ambos de la luz que ahora me desgarraba. Será fiel, mírame, su voz se partió. Quédate. Maldita seas, quédate. Sonreí con sangre en los labios. Te toca elegir, lucero del alba. Toma mi alma y acaba la guerra para siempre, o déjame caer y quema los cielos conmigo. Sus lágrimas cayeron calientes sobre mi mejilla, lágrimas reales, las primeras en 9000 años. Te elijo a ti, dijo con fiereza. Te elijo a ti por encima de todo. Siempre. Me besó mientras mi última pluma se convertía en ceniza. Y en lugar de reclamar lo que le pertenecía por derecho, vertió su propia gracia arruinada en el vínculo, oscuridad inundando la herida por donde mi luz se derramaba. Dos inmortalidades chocaron. El palacio tembló. El cielo sobre el vacío se abrió como un huevo. Cuando la luz se apagó, yo aún respiraba. Mis alas ya no eran blanco puro, eran gris tormentas surcadas de sombra viva. Las suyas ya no eran negro puro, brillaban con hilos tenues de alba. Habíamos roto el contrato. Habíamos roto la regla. Y de algún modo, imposiblemente, habíamos roto la guerra misma. Me apretó contra su pecho, los dos temblando entre las ruinas de lo que habíamos sido. Te amo,
Susurró en mi cabello, voz destrozada y nueva. Nunca te lo dije entonces. Te lo digo ahora. Por cada año que no lo hice. El vínculo entre nosotros ya no era cadena. Era puente. Y al otro lado nos esperaba algo que ni el cielo ni el infierno habían permitido jamás, un futuro que tendríamos que tallar con nuestras propias manos llenas de cicatrices. Los cielos no terminaron. Simplemente olvidaron cómo odiar. La noticia corrió más rápido que la luz. La espada del amanecer y el lucero del alba habían roto la regla inquebrantable y habían vivido. Inmortales que habían pasado milenios afilando lanzas unos contra otros despertaron y encontraron los filos embotados. El vínculo que debía ser correa se había convertido en transmisión. Cada alma de cada reino sintió el instante en que nos elegimos el uno al otro por encima de la victoria. El amor, crudo y sin vergüenza, se derramó por la herida que abrimos en el tratado y lavó siglos de sangre de las estrellas. Vinieron al palacio en oleadas, primero los curiosos, luego los arrepentidos, al final los desesperados. Un serafín del primer coro se arrodilló en nuestro patio destrozado y lloró porque ya no podía alzar su espada contra un niño demonio. Un duque del noveno círculo dejó su corona de huesos a mis pies y preguntó, voz temblorosa, si la palabra, perdón, aún existía. No teníamos sala del trono lo bastante grande, así que los recibimos en el balcón roto donde todo había terminado y empezado. Azrael a mi izquierda, alas entreabiertas, grises y plateadas ahora como tormenta a punto de romper en amanecer. Yo a su derecha, plumas del color del crepúsculo antes de la rendición. Entre nosotros el sello de nuestras muñecas había cambiado, el círculo devorador había desaparecido. En su lugar florecía una sola flor imposible, mitad luz, mitad noche. Preguntaron qué queríamos a cambio de la paz. Nada, dijo Azrael, voz firme por primera vez en 9000 años. Ya tomamos lo que vinimos a buscar. Tomé su mano delante de todos. Pagamos el precio, añadí. Que el resto de la creación viva de los intereses. Algunos lo llamaron blasfemia. La mayoría lo llamó misericordia. Unos pocos, los más sabios, lo llamaron amor, y temblaron. Pasaron años, o quizás solo latidos, el tiempo se había vuelto extraño en el lugar entre los mundos. No reconstruimos nada. Simplemente dejamos de derribar. El palacio siguió medio en ruinas, medio sagrado, monumento a lo que ocurre cuando dos monstruos deciden que el mundo vale más que su orgullo. Una noche, siglos o minutos después, lo encontré en el jardín lunar donde habíamos hablado de verdad por primera vez después del vínculo. La luna falsa colgaba baja y plateada. Él acariciaba las nuevas plumas de su ala, hilos de alba entretejidos en el negro como perdón hecho visible. Me deslicé por detrás y lo abracé. ¿Algún arrepentimiento? Pregunté contra la cicatriz que una vez le hice. Se volvió, tomó mi rostro y me besó lento y reverente, como si aún fuera algo sagrado. Solo uno, murmuró. Que tardáramos 9000 años en tener el valor de perder. Reí, el sonido claro contra la oscuridad. Mentirosillo. Tú nunca perdiste. Ganaste todo. No, dijo, ojos brillando como la primera mañana después de la noche más larga. Solo aprendí por fin la diferencia entre conquistar y conservar. Muy por encima de nosotros, la grieta en el cielo se había curado en una delgada cicatriz plateada. Bajo ella nacían niños, ángeles, demonios y los valientes que eran ambas cosas, sin saber a qué sabía la guerra. Nunca gobernamos. Simplemente nos negamos a volver a caer. Y los cielos, asombrados, aprendieron a volar con alas rotas sostenidas únicamente por una promesa que ninguno de los dos estuvo dispuesto a romper 2 veces. Todavía cuentan la historia, aunque nadie se pone de acuerdo en el final. Algunos dicen que desaparecimos el día en que la última lanza se fundió para hacer arados. Otros juran que a veces nos ven, 2 siluetas aladas contra la grieta curada, alas grises y alas de crepúsculo entrelazadas, vigilando para que los cielos nunca olviden lo que casi los destruyó. La verdad es más pequeña, más callada y mucho más peligrosa. Vivimos en el jardín lunar ahora, en una casa que creció en lugar de construirse, enredaderas de cristal, rosas de obsidiana, una cama lo bastante ancha para 4 alas y todos los años que perdimos. No hay trono.
No lo ha habido desde hace más tiempo del que la mayoría de los inmortales pueden contar. Al atardecer él aún recorre con las yemas el lugar donde solía estar mi aureola, ahora solo un leve anillo de sombra. Yo aún beso la cicatriz que atraviesa su corazón y siento que late más fuerte cada vez. No gobernamos. Somos simplemente el recordatorio tallado en el cielo. El amor puede romper un tratado, romper una guerra, romper a dos inmortales y aún así dejar algo que merece la pena salvar. A veces los niños encuentran el camino al jardín, pequeños seres de luz media con alas color tormenta y ojos demasiado antiguos para sus rostros. Siempre hacen la misma pregunta. ¿Dolió? ¿Qué parte? Responde Azrael, voz suave como ceniza que cae. Caer, susurran. O perdonar. Me arrodillo para mirarlos a los ojos. Las dos, les digo. Pero seguir rotos dolía más. Se marchan con flores de luz estelar detrás de las orejas y la certeza de que la paz nunca llegó envuelta en papel de regalo. Se sangró por ella, se gritó por ella, se eligió de nuevo cada mañana cuando despertar junto a la única persona a la que una vez juraste matar sigue siendo lo más difícil y lo más fácil de todos los reinos. Esta noche la luna falsa está llena y baja, derramando plata sobre el suelo. Azrael está en la ventana, alas entreabiertas para atrapar la luz. Me acerco por detrás, paso los brazos por su cintura y apoyo la mejilla entre sus omóplatos, donde las plumas nuevas, suave pelusa color alba, por fin están volviendo a crecer. ¿Alguna vez deseas que hubiéramos elegido de otra forma? Pregunto, aunque ya sé la respuesta. Se gira, toma mi rostro como si aún fuera lo más sagrado que ha tocado jamás. Nunca, dice, y besa el lugar donde mi aureola se quebró la noche en que volví a caer por él por segunda vez. Solo deseo que hubiéramos sido valientes antes. Fuera, la cicatriz del cielo brilla, fina, plateada, permanente. Recordatorio. Promesa. Prueba de que algunas heridas, cuando se mantienen unidas el tiempo suficiente, se convierten en alas. Y en algún lugar, en todos los reinos que volvieron a respirar porque dos monstruos se negaron a soltarse por segunda vez, los amantes aún alzan la vista hacia esa cicatriz y comprenden. Los cielos no terminaron con nuestra rendición. Empezaron.